Hoa here mā, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fare reira ʻāpī. Tā te Atua i arataʻi faʻahou mai tātou i roto i teie nei pū nei, te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻO tō te ʻāpeʻe tāmau mai nei i teie nei haʻapurororaʻa, e mātaʻitaʻi atoʻa mai ra, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i te mahana ʻāpī. Tae noa atu i terā vāhi e terā vāhi. Tei roto ānei i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i roto ānei i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, tē haere ra ʻoutou i te ʻohipa. ʻAore rā, tei roto atoʻa ʻoutou i te fare maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa. ʻIa ora na maitaʻi te aroha o te Atua nō tātou i teie nei fare reira ʻāpī. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, e fāriʻi mai tātou i te ʻorometua Freddy, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa, nō te mea mai Moʻorea mai ʻōrua. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, ʻia ora na, ʻia ora na maitaʻi te aroha o tō tātou Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, mahana hopeʻa nō te hepetoma. ʻIa ora na te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai, te mau taeaʻe, te mau tuahine i nei Pōrīnetia, e mai tei mātarohia, tae noa atu ia rātou i rāpae i Pōrīnetia, ʻo tē tomo atoʻa mai nei i roto i teie faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa i tā te Atua parau. Māuruuru i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru ʻorometua, ʻorometua Didier, ʻia ora na atoʻa ʻoe i teie nei poʻipoʻi, e aha te huru i reira? Mea maitaʻi roa ʻōna nei, maitaʻi te mahana, maitaʻi atoʻa ia te taʻata. ʻIa ora na pāʻatoʻa i fārerei i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru ia ʻoutou atoʻa. Nō te mea, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi, e rave faʻahou mai ia tātou te tahi tumu parau, hōʻē tumu parau, nō te hepetoma tāʻatoʻa, e hōʻē atoʻa hoʻi ia hora tā tātou i hōroʻahia mai. E haʻapiʻiraʻa 11 tā tātou e tuatāpapa mai. E i roto i te parau tumu rahi o teie hepetoma, o teie nei tuatāpapa tāʻatoʻa, te parau ia te aroha e te parau tiʻa a te Atua. Tā tātou ʻīrava, tei roto ia te Ioane, te pene 18, ʻīrava 33, ʻīrava 37, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau atu ra Pirato, ʻo te ariʻi maori ʻoe? ʻUa parau mai ra Ietu, tē parau mai ra ʻoe e ariʻi au. I fānau mai ai au, e i haere mai ai hoʻi au i te ao nei, e faʻaʻite i te parau mau, nō te parau mau ʻoia ra, e faʻaroʻo ia i tāʻu reo. ʻIa haʻamāuruuruhia te Atua i teie nei taiʻoraʻa tā tātou, ʻorometua, ʻorometua Didier, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou tuatāpaparaʻa i ravehia mai, mai te monirē mai ā e tae mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi Ana. Te parau rahi tā tātou i faʻahiti mai, mai te ʻōmuaraʻa mai i te hepetoma nei. E niuhia hoʻi ia niʻa iho i teie parau tā Pirato i faʻahiti na. ʻO te ariʻi mau ʻoe. I muri mai, i muri mai i taua uiraʻa tāna ra, ʻua fāriu ʻōna niʻa iho i te nahoʻa taʻata. Hōʻē parau tāna i parau. E tē pāhono ra ʻōna i tāna iho uiraʻa niʻa iho ia Ietu iho. E ariʻi mau ānei ʻoe? E fāriu ra ʻōna i te nahoʻa taʻata, tē nā ʻō ra ʻōna te parau, ʻaita vau i ʻite ra te hōʻē faʻahaparaʻa niʻa iho iāna. Hōʻē taʻata teie, tei rāpae roa te ʻāua, e tē ʻite ra ʻōna i roto ia Ietu, ʻaita hōʻē vāhi viʻiviʻi noa aʻe niʻa iho iāna, hōʻē vāhi e tāfetafetahia ai te parau. Te auraʻa ra, e ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou ʻo Ietu, e Atua ʻoia, ʻo tei haere mai i raro nō te faʻaora ia tātou nei. I te roaraʻa, i terā roa atu hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē faʻahitihia ra te parau nō te hara, ʻo tei haʻatāfetafeta te taʻata. E tē ʻitehia ra i roto tā tātou te roaraʻa o teie hepetoma nei. Te parauraʻa ia, tei niʻa iho ia terā parau ē, te Atua, e Atua ʻino teie, e ʻere te Atua maitaʻi. E ʻua tāfetafeta te taʻata i teie parau nei, nā roto ia te mau ʻāfaʻifaʻiraʻa parau a Tātani mai te tau mai ia, mai roto mai ia te ʻō i ʻEtene teie parau te haereraʻa. I roto i te faʻahitiraʻa ia ē, e ʻere te Atua aroha teie. Te ʻohipa rahi ia tāna e haʻatāvevo nei te parau, e tae mai ināʻanei teie mahana taua parau te haʻatāvevo-noa-raʻahia. E te mea ia i reru ai ʻo Atamu rāua Eva i teie parau nei. I te roaraʻa, i teie hepetoma, ʻua faʻahiti-atoʻa-hia te parau rahi tā Itaia i pāpaʻi na. Tē faʻahiti ra te hōʻē taʻata faʻaʻapu, taʻata faʻaʻapu vine teie. E tē ʻitehia ra roto te faʻaʻapu tāna nei. ʻAita ʻoia tei niʻa iho nō te parau te tanuraʻa i teie mau vine nei, ʻaita roa atu. Tē faʻahitihia ra te parau, ʻua ʻiritihia mai te mau ʻōfaʻi atoʻa, te auraʻa ra, ʻua ʻimi ʻōna te rāveʻa e maitaʻi maitaʻi ai, e tupu maitaʻi mai ai tāna ra vine nei. E te hopeʻaraʻa tē ʻitehia ra te parau ē, te hoturaʻa mai, e vine ʻōviri ra ia, te auraʻa ra ia, hōʻē vine teie e tē tiʻahia, eʻita paʻi e tiʻahia. ʻOia atoʻa tā tātou i hiʻo mai inanahi nei te pūʻoiraʻa o teie parau nei, tei roto noa rā tōna auraʻa parau, mai te mea ra te fifi, e ʻere te taʻata i tanu teie vine nei, ʻo teie vine iho. Teie vine iho. Niu-noa-hia hoʻi niʻa i te parau te roaraʻa o te hepetoma maʻere nei, e te roaraʻa o te hepetoma, tā parau ē, e ʻere te Atua aroha. E ʻere te Atua aroha. E te parau ia nā tātou te pūʻoiraʻa nō teie mahana nei, nō te faʻahitiraʻa ia terā ia parauraʻa tā tātou ia tumu parau nō teie hepetoma nei, e aha atu ai ia te ʻohipa tāna ʻaita i rave. ʻUa rave mai ʻōna terā taʻahiraʻa, te auraʻa ra, te faʻahitiraʻa ʻōna, ʻo te hopeʻa teie tāna taʻahiraʻa, nō te faʻahitiraʻa te aroha mau o te Atua i niʻa i te taʻata nei. E tāna hinaʻaro rahi, ʻia au tā Ezekiela pāpaʻiraʻa, pene 18 ʻīrava 32, tē nā ʻō ra, ʻaore ʻoʻu māuruururaʻa ʻia pohe noa aʻe te hōʻē, nō reira tē parau mai ra Iehova, e fāriu mai, e ʻia ora. E ʻo tātou i te Atua tōna aroha, ʻua vai noa mai te tau e te tau tae mai teie mahana, ʻaita ʻōna i taui, e Atua aroha hoʻi teie. Tē toe noa ra te taʻata i tāna taʻahiraʻa haere i te Atua ra. ʻIa hiʻo mai tātou te Faufaʻa Tahito, e piʻi teie tāna ia Atamu i te hararaʻa, tei hea roa ʻoe. ʻIa tāhuri mai tātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, i roto ia Mataio, hōʻē parau tei tāvevo faʻahou mai ē, tē nā ʻō ra, tei hea roa te ariʻi fānau ʻāpī. E ʻia tātou i te pūʻoiraʻa roto i te Faufaʻa Tahito e te Faufaʻa ʻĀpī, te Atua, ʻua ʻimi mai ʻōna te taʻata. E tāhuri mai tātou roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻo tātou nei te taʻata nei, e au tātou tā tātou ʻimiraʻa iāna teie nei nō te mea, ʻua hope pāʻatoʻa te ʻohipa tāna i rave. Terā ia te tahi haʻapotoraʻa parau nō tā tātou parau nō teie hepetoma nei, e manaʻo vau parau rahi atoʻa terā nō teie tuatāpapa atoʻa. Terā ia, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻUa moʻehia ia te parau atu e ʻorometua mā. Nā reira mai te manaʻo tātarahapa. Hou tātou haʻamata roa atu ai. Ani rava tō tātou ʻorometua Fereti, ʻia faʻaoti mai tō tātou pureraʻa, māuruuru. Nā reira, e pure tātou i tō tātou Atua. Tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻia raʻa tō ʻoe ra i ʻoe i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻo ʻoe e haʻaputuputu faʻahou nei ia tātou, e te reira nō te paraparauraʻa ia, e feruriraʻa, ʻo ʻoe e haʻapiʻi ia mātou i tā ʻoe parau, ʻia tupu mātou i roto i terā huru maitaʻi roa tō ʻoe. Pārahi Vārua ʻoe i rotopū ia mātou, ia mātou noa i ʻō nei, tae noa atu i tō mātou mau taeaʻe mau tuahine, ʻo tē hōroʻa mai ra i tō rātou tariʻa, ʻia faʻaroʻo ia ʻoe, ʻia paraparau mai ia mātou pāʻatoʻa. ʻIa tupu tō ʻoe hinaʻaro, e te hanahana nō ʻoe, e nō ʻoe anaʻe ra, tō mātou ia hinaʻaro i roto i teie pure, i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō tātou pure ʻorometua. Haʻamāuruuru atoʻa vau, teie nei tuahine Georgine, ʻoia tē tāmau atoʻa mai nei nō te faʻaroʻoraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa. E māuruuru, teie nei mau faʻaitoitoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai. E tae noa atu te mau motu atoʻa, nā motu e pae, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i te fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī. E mai te peu ē tē vai ra tō tātou mau manaʻo. Manaʻo ui ānei, manaʻo faʻaitoito ānei, ʻAore rā, tē vai ra tā ʻoutou mau niuniu, nehenehe tō ʻoutou e patapata mai, tō ʻoutou mau manaʻo. E nā tō tātou ia mau taʻata e faʻanaho pitopito, e rave mai i tā ʻoutou nei mau uiraʻa, mau pāhonoraʻa, nehenehe e hōroʻahia atu, mai roto atu i tō tātou mau ʻorometua i teie nei poʻipoʻi. Māuruuru ā ia ʻoutou i te faʻaroʻoraʻa mai. Tā tātou tumu parau i teie nei poʻipoʻi, ʻoia hoʻi tumu parau o tā tātou i tuatāpapa mai i teie hepetoma, e aha te mea tāʻu i ʻore i rave atu ra. E teie mahana tā tātou ia e tuatāpapa mai i teie nei poʻipoʻi, teie mahana Faraire, te faʻahoʻiraʻa i te tiʻaraʻa mau o te Atua. ʻOrometua Freddy, nehenehe ʻoe e tātara mai i teie nei mau parau poto noa, te faʻahoʻiraʻa i te tiʻaraʻa mau o te Atua, e aha tōna tātararaʻa. ʻOrometua. Māuruuru, e tuahine Ana, nō teie uiraʻa, e aha te auraʻa mau nō teie upoʻo parau, nō teie tumu parau tā tātou e tuatāpapa i teie poʻipoʻi. Tē nā ʻō ra te faʻahoʻiraʻa i te tiʻaraʻa mau o te Atua. I roto i te reo farāni, tē nā ʻō ra te faʻahoʻiraʻa i te iʻoa o te Atua i niʻa i tōna tiʻaraʻa mau. ʻO vai mau teie Atua, ā? Tā tātou e piʻi nei, ʻo Iehova te Atua, ʻo Iehova Tapaota, ʻo vai mau ʻōna. E te tahi uiraʻa i muri mai, nā vai e faʻahoʻi i tōna iʻoa i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa mau, ʻia nehenehe ʻōna ʻia ʻitehia atu i roto i tōna huru mau, e tātou, te taʻata nei, e tae noa atu i te mau merahi, e tō te ao atoʻa nei, ʻo vai mau teie Atua, tā tātou e piʻi nei ē, ʻo Iehova Tapaota. E faʻahoʻi tātou i niʻa iho i tōna iʻoa, i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa mau. E aha ia te auraʻa o te reira parau? Terā hoʻi ia, ʻo vai mau te Atua mau i roto i tā tātou māramaramaraʻa i teie nei, mai te reira tā Ietu e parau atu ra i tāna mau pipi, ʻo vai mau vau i te parauraʻa a te taʻata nei, tē pāhono mai ra te mau pipi a vetahi, tē parau ra rātou ē ʻo ʻoe, ʻo te hōʻē ia perofeta, ʻo Ieremia, ʻaore rā, ʻo Ioane Papetito, e tē parau atu ra Ietu ē, e ʻoutou. ʻIa au paʻi tō ʻoutou pārahiraʻa mai pihaʻi iho iāʻu, tō tātou oraraʻa ʻāmui, terā mahana e terā mahana, e tē fātata ra i te 3 matahiti i teie nei, ʻo vai mau vau i tā ʻoutou parauraʻa, i tā ʻoutou māramaramaraʻa, i roto i tō ʻoutou ʻāʻau, i roto i tō ʻoutou feruriraʻa, ʻia hiʻo mai ʻoutou iāʻu, ʻo vai mau vau, ā? Tā Petero ia i pāhono atu ē, ʻo te Metia ʻoe, te Tamaiti a te Atua ora. Hōʻē ā ia huru i te poʻipoʻi, i roto i te uiraʻa, e faʻahoʻi i te iʻoa o te Atua i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa mau, ʻo vai mau te Atua i tā tātou parauraʻa i teie mahana. Tē parau ra te taʻata i tāna parauraʻa, ʻo vai te Atua, e tātou, ā? ʻO vai mau te Atua. Nō reira i terā uiraʻa i muri iho ē, nā vai e faʻahoʻi i te iʻoa o te Atua i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa mau? Tē tuʻu mai ra te Atua i tōna tiʻaturiraʻa i niʻa iā vai? Tē taʻa ra tātou inanahi nei, i roto i te Mataio pene 21, te ʻīrava 33 e tae i te ʻīrava 40 ānei, tē nā ʻō ra, tē ui ra paʻi ia ʻo Ietu i terā uiraʻa ē, e nāhea paʻi ia vau, e nāhea paʻi ia vau i teie ʻōvine, ʻo tei ʻore e hōroʻa mai i te māʻa maitaʻi, i te haereraʻa mai tāna mau tāvini, te tere mātāmua, te piti o te tere, e te haere roa raʻa mai te Tamaiti a te Atua iho, e aha te ʻohipa tei ravehia nei te Tamaiti a te Atua iho, ʻua haʻapohe roa hia ia. E aha paʻi ia te ʻohipa e tupu, ʻaore e au ia rave, i niʻa iho i teie feiā, tē nā ʻō ra i muri mai ē, e au ia te ʻōvine, ʻia tuʻuhia atu, ʻia taparahi pohe roa hia teie feiā ʻino, ʻo tei ʻore paʻi e faʻahoʻi atu i te māʻa maitaʻi, mai tā te Atua i tiʻaturi e hōroʻa mai teie vine i te māʻa maitaʻi, ʻia haere mai terā rā te ʻohipa tei tupu, ʻaita. Tē nā ʻō ra, e nāhea ia? E nāhea atu ai ʻō? Tē ani ra ʻōna, e tē nā ʻō ra te pāhonoraʻa, ʻia taparahi pohe roa hia ia te reira mau tāvini, e ʻia tuʻuhia atu te ʻōvine i roto i te tahi faʻaʻapu, ʻo tē hōroʻa mai i te hotu maitaʻi. ʻA tē ʻite ra tātou, e te haereraʻa mai ʻo Ietu i roto i teie ao, te Tamaiti a te Atua, e aha ia te ʻohipa, parau tātou ē, tā te hau ʻĪteraʻera, te nūnaʻa ʻĪteraʻera, te nūnaʻa iho o te Atua, te mau faʻatere, faʻaroʻo, ʻo te pupu taʻata o te Atua, e aha tei ravehia nei ia Ietu, ʻua haʻamate, ʻua haʻapohe roa hia Ietu. E? Teie nei te tuatāpapa, ʻua tuatāpapa tātou i te parau nō te parau tohu, e? E 70 hepetoma. ʻIa pohe Ietu, tē toe ra e toru matahiti, tā te Atua e tiʻaturi ra ē, pēnei aʻe, i roto i terā toru matahiti e te ʻāfa e toe ra, e pēnei aʻe, e rātou te fāriʻi ia Ietu. ʻUa ʻite ia tātou, ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻOhipa, i te pene 7, mai te ʻīrava 52 ānei, e? E te parau ia nō Setefano, i te taime e Setefano ʻa faʻahiti ai i terā manaʻo ē, tē ʻite roa nei te tamaiti a te taʻata i te rima ʻatau o te Atua, e aha te ʻohipa tā te mau taʻata faʻaroʻo, ʻĪteraʻera mau arataʻi faʻaroʻo, ʻaita, tāpiri rātou i tō rātou tariʻa, ʻua māʻaniʻani, ʻua tūtū, e ʻua pehi roa ia Setefano i te ʻōfaʻi. E haʻapohe roa ia Setefano. E mai te reira mai taime, e taiʻo anaʻe tātou i roto i te pene 13, pene 14, ʻo Pauro, i te haereraʻa ʻōna i Etene, fāriʻi, e haere ai ʻōna i roto i te tūnato nā mua, paraparau ʻōna i te taʻata ʻĪteraʻera, roto i te tūnato, te mau ʻāti Iuta. Teie nei, tē vai ra te mau ʻāti Iuta, e tē faʻaroʻo mai iāna, i reira ʻōna tē nā ʻō ra, fāriu ʻē ia mātou i te mau Etene. E manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai i teie nei, e te pupu taʻata o te Atua i teie mahana, tā te Atua e tiʻaturi mai ra ʻia riro ei mōrī nō te faʻaʻama i teie ao, nō te faʻaʻite i tōna hanahana, tōna maitaʻi, maoti rā, te ʻĒtārētia Teretetiano ia. Terā ia tā Pauro e parau ra i roto i te Roma, e te ʻāti Iuta mau i teie nei, e ʻere ia terā ʻāti Iuta i peritome, peritome ra rāpae, terā rā ʻāti Iuta i peritome, peritome o te ʻāʻau. E i roto i te Taratia atoʻa, pene 3 ʻīrava 28, tē parau mai te reira Pauro ē, te huaʻai mau o Aperahama, ʻo vai ia, te feiā atoʻa ia i tiʻaturi ia Ietu, nō te Metia ʻoutou ra, e tamariʻi ʻoutou nā Aperahama, e huaʻai, ʻo tei parauhia mai ra. Terā, taua huaʻai ra, teie mahana, ʻĪteraʻera ia, ʻeiaha i te pae tino ʻahau, ʻĪteraʻera i te pae vārua, ʻoia hoʻi, terā mau taʻata atoʻa, e ʻāti Iuta nei, ʻaore Farāni ānei, e taʻata Tahiti, ʻo tē fāriʻi ia Ietu, ʻoia ia ʻo ʻĪteraʻera mau, te pupu taʻata o te Atua, tā te Atua e tītau mai ra, nō te faʻahoʻi i terā iʻoa i tō te Atua, i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa mau, ʻia hiʻo atu te taʻatoʻaraʻa o tō te raʻi e tō te ao, e te taʻata, i te Atua, i roto i tōna huru mau. E tē taʻa ra ia tātou terā, tē taʻa ra ia tātou terā hopoiʻa rahi, e hopoiʻa fānaʻo atoʻa ra, nō te mea, ʻia tītau mai te Atua i te tahi ʻohipa ia tātou ʻia rave, e hōroʻa atoʻa mai ʻōna te mauhaʻa nō tātou ʻia faʻatupu i tāna ʻōpuaraʻa e rave, maoti rā, te Vārua Maitaʻi. Terā ia te tahi mau manaʻo nō teie taime. Māuruuru, Ana. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻOrometua Didier, e tē faʻahiti faʻahou mai ra i roto i te Roma te pene 3 e tā Itaia pene 5, tē tītau nei te Atua ʻia hiʻohia te feiā haʻihaʻi nō te haʻavā i tōna huru. Noa atu, e ʻaita e tiʻaraʻa e pūai, noa atu paʻi, e ʻaita e tiʻaraʻa e pūai tō tātou nō te haʻavā iāna. E aha te manaʻo nō tāua i ʻō nei, ʻorometua? Māuruuru maitaʻi i tēnā uiraʻa tā ʻoe ia, ʻoia iho ā, e parau tiʻa iho ā te reira. Tē tītau mai ra ʻia haʻavā hoʻi tātou ia tātou iho, e te hiʻo maitaʻi te hia roa tātou. I roto tā tātou parau inanahi nei, te parau ia nō teie ʻōvine nei tā te Atua i ʻatuʻatu maitaʻi. ʻUa ʻūtaru ʻoia i te here pauroa, ʻaita hōʻē manu faʻahou. Tē ʻitehia ra te huru terā o te Atua i niʻa iho i tōna ra pupu taʻata. Te fifi, te hotu, ʻo tei hoturaʻa mai. Hōʻē hotu ia e tiʻahia i te Atua. E ʻite tātou teie parau roto i te arataʻiraʻahia mai teie nūnaʻa rahi mai te Faufaʻa Tahito mai ia. E tae mai te tau o Ietu. E te taeraʻa mai o Ietu, hōʻē parau rahi roa teie tā rātou e faʻahiahia nei. E huaʻai rātou nō Aperahama. E ʻia taua ʻōvine ra. ʻUa vai noa ra, ʻua niu noa rātou i tō rātou manaʻo, i niʻa iho te parau ē, e huaʻai rātou nō Aperahama, te auraʻa ra, e pupu taʻata hoʻi ia rātou nō te Atua. Tiʻori manaʻo, e faʻaʻōhie ra i tō tātou feruriraʻa i te taime. E tē ʻitehia ra ē, i roto i te ʻōvine tā te Atua i tanu, hōʻē ia, hōʻē vine maitaʻi tāna i tanu. E te hoturaʻa mai, e E vine ʻōviri ia te hōʻē ia, hōʻē vine haʻapaʻoraʻa ʻore ia. Tē ʻitehia ra ia te fifi, tei roto roa mai ia te ʻāʻau. E ʻere nō te mea ra ē, nō taua ʻōvine ra, nō te ʻāʻau ra. E ʻoia te fifi rahi ia o te taʻata atoʻa i teie mahana nei, i au tā Pauro parauraʻa, i roto ia Roma te pene 7, mai ʻīrava 18, haere roa te ʻīrava 20. Te parau rahi ïa, terā ia parau ē, ʻua hinaʻaro vau e rave i te maitaʻi. E rave ra vau te ʻino tāʻu ʻore hinaʻaro. Tē ʻitehia ra roto teie parau, te hōʻē ʻumeʻumeraʻa ia i roto teie nāturaraʻa taʻata nei. Nāturaraʻa taʻata terā. Te auraʻa te parau nāturaraʻa taʻata, mea ʻino hoʻi te nāturaraʻa taʻata. Te parau tāna e tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi ē, nā hea atoʻa paʻi e tātou i terā vairaʻa. ʻAita atu, ʻaita atu. Maoti rā te faʻahoʻiraʻa ia i roto te rima o teie taʻata faʻaʻapu. ʻO ʻōna tei ʻite nā hea i te rave. ʻUa hiʻo atoʻa mai parau rahi atoʻa te parau nō te pōtēra, te parau faʻahōhoʻaraʻa. Hōʻē pōtēra, ʻaita tōna haʻapaʻoraʻa mai te peu ē, ʻaita teie pōtēra i tuʻuhia i roto te rima tano mau o te taʻata hāmani teie pōtēra nei. Nō terā, te parau ē nō tāpae tātou e ora ai tātou, e au atoʻa hoʻi te Atua i roto i tō tātou ora. E ʻere tei niʻa iho te parau noa ra ē, e Teretetiano vau. Mea maitaʻi, tē ʻite ra ʻoe, ʻo vai ra ʻo Ietu, ʻo vai te Atua. Mea faufaʻa rā, ʻia niuhia ʻoe i niʻa iho i teie ra parau nei. Te auraʻa i teie parau, mea faufaʻa, ʻia ʻiriti te hōʻē taʻata i tōna ʻāʻau, e tē fāriʻi maitaʻi ra te mau parau atoʻa ʻātahi roa. Tē fāriʻi maitaʻi ra te mau parau atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai. ʻIa taiʻo mai tātou te parau ē, te parau nō te Vārua Maitaʻi ïa. Hōʻē tuhaʻa tā Ioane e faʻahiti ra i roto i te pene 16. Tē nā ʻō ra, ʻia haere mai ʻoia ra, te Vārua Maitaʻi, e haʻamanaʻo mai ʻōna, e faʻahiti mai ʻōna te mau parau mau atoʻa ra. Te auraʻa ra, te Vārua Maitaʻi te Atua iho, ʻia fāriʻi tātou i roto, fāriʻi tātou iāna i roto ia tātou nō te tauturu ra tō tātou oraraʻa, e arataʻi ʻōna ia tātou i te mau parau atoʻa i tāna hōroʻa mai, e ʻere te tahi tuhaʻa noa. Te parau ïa o te Teretetianoraʻa i teie mahana. Teretetianoraʻa i teie mahana, tei niʻa iho ïa te parau ē, e tāpeʻa mau te vāhi e tiʻahia iāʻu, ʻeiaha rā pauroa. Mea peu e hōʻē parau e te haʻapiapi ra iāʻu, nehenehe e tuʻu i te hiti nō te aha, nō te mea e Atua aroha. E ʻere mai te reira te haereraʻa o te Atua. Nō te mea ʻia taiʻo mai tātou ia Ioane vaʻu roto i te pene 14, tē faʻahiti ra ʻōna, ʻo tei haʻapaʻo i tāʻu ra mau parau. E ʻere nō te parau noa ra ē, e Teretetiano vau, ʻua pohe Ietu nōʻu, e ʻere paʻi i vai noa hia i niʻa iho te reira parau. E au tā tātou tuhaʻa, ʻia haʻapaʻo te parau tā te Atua i hōroʻa mai. E te Atua, e niu roa ʻōna te reira i roto i tō tātou ra papa, te papa o tō tātou ra ʻāʻau. Te Atua, e tauturu ʻōna ia tātou nō te haʻamanaʻoraʻa ia tātou te ʻēʻa tā tātou rave ra. Haʻamanaʻo na tātou. ʻAita i te parau ra vau nōʻu, tāʻu i te pene ē, e ʻere vau anaʻe, mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻite paha rātou ia rātou roto i teie parau nei. Te haʻamanaʻo ra mūtaʻa iho, ʻia ʻōpua anaʻe paʻi tātou rave hōʻē, ʻo vau, te ʻōpua anaʻe vau hōʻē rave hōʻē ʻohipa ʻino. E haere mai hoʻi terā parau roto i te feruriraʻa ē, te hahi ra. Te Atua, tāna terā tuhaʻa e rave. E haʻamanaʻo mai ʻōna ia tātou, i taiʻo mai nei tātou terā, tā tātou mea ʻīrava ʻāraʻa pene 16 Ioane. E faʻahiti mai ʻōna te mau parau, e faʻaparau mai ʻōna te mau parau mau atoʻa ra. E parau mai ʻōna ia ʻoe, tē hape ra ʻoe. Mai te peu ē, e tāmau noa tātou i roto terā ʻaveiʻa, ʻo tātou hoʻi e tei hahi. Te Atua hinaʻaro hoʻi ʻōna ʻia rave ʻoe maitaʻi nō te aha? Nō te aha? Nā hinaʻaro ʻoe ia tātou. ʻAita ʻōna hinaʻaro noa ia tātou ʻia rave te maitaʻi. E tauturu roa atoʻa mai ra ʻōna ia tātou i te raveraʻa i te reira. ʻIa moʻehia taime e tuʻurahia mai te Vārua Maitaʻi, e te parau rahi ïa tāna i parau i tāna mau pipi i roto ia ʻOhipa, te puta ʻOhipa te pene 1. Terā ïa parau ē, ʻeiaha e faʻaruʻe ia Ierutarema, e tuʻu mai vau te tahi pūai, te tahi mana. E ʻia haerehia e hiʻo i teie mana, taua mana ra i te faʻaʻohipa i te taime o te Penetetote ra, te ʻOhipa pene 2 ïa. ʻUa ʻite tātou, noa atu ā te mau ʻāʻau ʻetaʻeta mai te ʻōfaʻi ra. E pūehu ʻōna, e matara ʻōna. Te ʻohipa terā a te Atua, e te ʻohipa tāna e nehenehe e rave. Nō te taʻata e hinaʻaro e fāriʻi iāna. Nō terā tā tātou parau nō teie mahana, nō te parau ē, nō te taʻata e fāriʻi iāna ra, te auraʻa ra tē ʻite ra ʻōna te Atua, tāna ʻohipa e hinaʻaro e rave nōna, e te faito tā te Atua e hinaʻaro e ʻāfaʻi iāna. Te auraʻa i muri mai i teie parau, e ʻite maitaʻihia ē, e Atua aroha mau hoʻi teie. E ʻere ʻōna te aroha, te Atua ʻino. Mai te faʻahitihia ana, ʻua parau mau ānei te Atua ē? ʻAita, e tāviriraʻa parau teie mau parau nei. E tae mai teie mahana ʻia hiʻo nei tātou nō te parau réseaux sociaux, e te parau ra hoʻi, tē aha ra te Atua, e aha anaʻe atu ā, e ʻino roa atu teie mahana teie nei pupu taʻata LGBT nei, mea rahi te ʻohipa e tupu ra. Terā ïa tō tātou Atua, e Atua aroha hoʻi. E ʻitehia ïa te vāhi pāpū mea mā. ʻIa au tā te tāronia pāpaʻiraʻa. ʻIa hoʻi na mai te Atua, e tiʻi mai ʻōna te mau feiā ʻo tei tiʻaturi, e faʻaorahia rātou e te Atua, te auraʻa e pupu taʻata teie ʻo tei tiʻaturi, e Atua aroha mau teie. Terā ïa te tahi parau nāʻu i hinaʻaro e parau iā ʻoe, ʻia au tā ʻoe uiraʻa i te tahi mea nei, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Freddy, e haere mai tāua i roto i teie taiʻoraʻa, ʻApotarupo, pene 15, ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, tē hīmene ra rātou i te hīmene. A Mōte. A te tāvini o te Atua. Tē hīmene ra rātou i te hīmene, te tāvini o te Atua ra a Mōte. E te hīmene ra, e te hīmene a te ʻĀrenio ra. I te nā-ʻō-raʻa ē, e ʻohipa rahi, e te faʻahiahia tā ʻoe e te Fatu ra, e te Atua mana hope ra. E haere tiʻa i te parau mau tā ʻoe, e te ariʻi o te feiā moʻa, o te feiā moʻa ra. E taiʻo atoʻa mai tāua te tahi pene 19, ʻīrava 1 e tae atu i te 6, ʻorometua. Pene 19, ʻīrava 1 e tae atu i te pene 10, pene 1 e tae atu i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra, i muri aʻe i taua mau mea nei, faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi, mai te reo hōʻē feiā rahi i niʻa i te raʻi i te nā-ʻō-raʻa ē, Hareruia, ʻo te ora, e te hanahana, e te tupu, e te tura, e te mana, tei te Fatu, tei tō tātou Atua ra. Tō tātou Atua ra ïa. E mea mau hoʻi, e te tiʻa i tāna tuʻuraʻa utuʻa. ʻUa faʻatuʻa hoʻi, ʻua faʻautuʻa iho nei hoʻi ʻoia i taua faʻaturi rahi ra, ʻo tei haʻaviʻiviʻi i te ao nei i tāna faʻaturiraʻa. E ʻua tāhoʻo ʻoia i te toto o tōna ra mau tāvini, tā tōna rima i hāmani ra. ʻUa nā ʻō faʻahou aʻera hoʻi rātou, Hareruia. E tiʻa tōna ʻāʻau, e tiʻa te auauahe i te peʻeraʻa i niʻa e a muri noa atu. ʻĪrava 4, ʻua tīpapa ihora te mau peretipitoro e 24, haʻamori atu ra i te Atua, e pārahi iho, e pārahi i niʻa iho i te terōno ra, nā ʻō atu ra, ʻĀmene, Hareruia. ʻĪrava 5, ʻo te hōʻē reo mai ra nō roto i taua terōno ra, tā te Atua, ʻo ʻoutou atoʻa e tōna ra mau tāvini, ʻo ʻoutou hoʻi tei mataʻu iāna ra, ʻo te taʻata riʻi e te feiā rarahi. Nā ʻō ra te ʻīrava hopeʻa, ʻīrava 6, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te haruru mai te reo o te hōʻē pupu rahi ra, e mai te haruru miti rahi ra, e mai te haruru pātiri rahi ra, i te nā-ʻō-raʻa ē, Hareruia, tei te Fatu, Te Fatu ra, te Atua, ʻua i hope ra te hau. I roto i teie mau ʻīrava, tē nā ʻō ra teie uiraʻa i ʻō nei, e aha te haʻapiʻiraʻa nō te faʻatiʻamāraʻa hopeʻa i te iʻoa o te Atua? ʻOrometua. ʻOia, māuruuru nō te uiraʻa, e aha te haʻapiʻiraʻa nō te faʻatiʻaraʻa i te feiā e haʻamori ra i te... Teie nei i roto i teie nau pene tā ʻoe i taiʻo mai, e te pene 15 o te ʻApotarupo, e te pene 19 o te ʻApotarupo atoʻa, mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 6, e te pene 15 rā, te ʻīrava 3 noa ia. ʻIa haʻapoto anaʻe tātou, tē ʻite ra tātou i te tahi reo haʻamaitaʻi, ʻārue i te Atua, haʻamori i te Atua, faʻahanahana, faʻateitei i te Atua, nō te ʻohipa tā te Atua i rave nō rātou. E ʻo rātou, ʻo vai mā ia, teie feiā, i roto i te pene 15, parauhia ra, tē tiʻa ra rātou i niʻa i te miti hiʻo, e tē haʻamaitaʻi ra i te Atua. Te auraʻa ra te manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai ra, nā rātou i tā rātou reo haʻamaitaʻi, tē faʻateitei ra ia rātou i te Atua. E tē faʻaʻite ia rātou i tō te ao atoʻa ē, auaʻe maoti te Atua e tāna i rave nō rātou, i nehenehe ai rātou ʻia tiʻa i niʻa mā te ʻoaʻoa, e te haʻamori, e te haʻamaitaʻi i te Atua. E te parau ra tātou i rave nei, huru e tā tātou upoʻo parau, tē nā ʻō ra te faʻahoʻiraʻa i te tiʻaraʻa mau o te Atua. ʻAore rā te faʻahoʻiraʻa i te tiʻaraʻa mau o te iʻoa o te Atua. ʻO vai mau teie Atua? E te uiraʻa i muri mai, nā vai ia e faʻahoʻi i taua iʻoa nō te Atua ra e ʻitehia mai ai ʻoia, e ʻoia te Atua hōʻē roa ra e ʻaita atu, i roto i tōna tiʻaraʻa mau? Nā vai? ʻIa parau na teie, te faʻahoʻiraʻa, nā vai e faʻahoʻi? Terā tā tātou e parau ra, nā te ʻĒtārētia, e parau na rā tātou ē nā te ʻĒtārētia, nā tātou ia, tātou tātaʻitahi. Te auraʻa ra, e aha ia te huru o te oraraʻa tā te Atua i tītau mai ra ia tātou ia tātaʻitahi, e tā tātou e māramarama atu ra, ʻia ora tātou i taua oraraʻa ra, nā te reira oraraʻa tā tātou e ora, e faʻahoʻi te Atua i niʻa i tōna tiʻaraʻa mau. Tā tātou ia hopoiʻa, ʻArā, tē taʻa ra ia tātou i te hāmaniraʻahia mai nā taʻata toʻopiti mātāmua roa, ʻo Atamu, ʻo Eva, hāmanihia e te Atua i roto i tōna huru, ʻia ʻai tōna hōhoʻa. ʻIa parau na te Atua, inaha, hiʻo aʻera te Atua i te mau mea atoʻa, e inaha mea maitaʻi roa, e nehenehe te mea maitaʻi noa, faʻahou mea maitaʻi roa. ʻO vai ia? ʻO te taʻata ia, te tāne e te vahine i roto i terā ʻōpuaraʻa maitaʻi roa tā te Atua i tiʻaturi mai ē nā roto ia rāua e fānau mai te tamariʻi, e riro rāua ei tāvana i te iʻa, i te mau manu, i te mau mea atoʻa, e haʻapaʻo rāua i tā te Atua ture, tā te Atua arataʻiraʻa nō tō rāua oraraʻa, e ʻitehia mai te maitaʻi o te Atua i roto ia rāua. Mai te peu e auraro rāua. ʻIa auraro na te hōʻē taʻata i te Atua ra, tē vaiiho ra ʻōna i te Atua iho, ʻia ora i roto iāna, e ʻitehia mai ia te Atua iho, tā Pauro ia e parau ra, e ʻere faʻahou vau tē ora nei, maoti rā, ʻo vai? ʻO Ietu tē ora nei i roto iāʻu. E ʻia ora na Ietu ra, e ʻitehia mai te Atua i roto i tōna huru mau. E aha terā huru mau? E Atua maitaʻi roa, ʻia au paʻi tā tātou tumu parau, e Atua maitaʻi roa, e te parau-tiʻa. Tē nā reira rā e huti paʻi tō tātou manaʻo i niʻa iho i terā vāhi e nā ʻō ra, ʻo vai ia tā te Atua e tiʻaturi mai ra, mai tāna i tiʻaturi ia ʻĪteraʻera, mai tāna i tiʻaturi mai i teie mahana i te ʻĒtārētia, ʻo vai ia te ʻĒtārētia, e tuhaʻa ānei tāʻu i roto i te reira? ʻAita ʻoe e parau, mea mā, ʻo vai mā. ʻIa, parau, te reira parau tāʻu e parau e faʻahoʻi i te Atua, tei roto i te huru o tāʻu oraraʻa i teie mahana, ʻo au e te Atua, e te ʻohipa tā te Atua i rave i roto i tōʻu, e tāmau noa nei ia i te rave mai i roto iāʻu, e ʻo tē faʻahōhoʻa mai ra, e aha ia te huru o te oraraʻa tāna e faʻaineine mai ra nōʻu, e te feiā atoʻa e tiʻaturi atu mai iāna, ʻia hoʻi mai Ietu, ʻoti, ora atu ai te oraraʻa e a muri noa atu. ʻO te faʻahoʻiraʻa paʻi terā hopoiʻa i te māramaramaraʻa ē, ʻo ʻoe ia tā te Atua e tiʻaturi mai ra, e mai te peu ʻo ʻoe tā te Atua e tiʻaturi, ʻaua ia fānaʻo nō ʻoe, nō te mea ʻia tae ʻoe i taua mahana ra, e hīmene ʻoe i tā hīmene, faʻaʻitehia mai ai, te auraʻa ra, ʻo ʻoe atoʻa ia i roto i te feiā e hīmene atu ra i te hīmene ʻārue e haʻamaitaʻi i te Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, teie mau haʻamāramaramaraʻa, ʻoia parau mau roa hoʻi, nā te Atua hoʻi e faʻatiʻamā ia tātou atoʻa, ʻia tae te mahana hopeʻa. ʻOrometua, ʻorometua Didier, tē hoʻi mai ra vau i terā aniraʻa tā ʻoe, terā paʻi, terā parau tā ʻoe e aroha te Atua. Te uiraʻa nā ʻō nei, ʻorometua, mai te peu ē, tē aroha mai ra te Atua, ʻaita ʻōna e hiʻo ra i te huru, te taʻata atoʻa, te mea ʻino e te mea maitaʻi. Te uiraʻa i ʻō nei, tei hea ïa te Atua i roto i teie nei mau uiraʻa? Mai te peu ē, ʻāhiri paʻi ē, e aroha te Atua, nō te aha ïa teie mau ʻino e tupu noa nei i roto i teie nei ao? ʻOrometua. Māuruuru maitaʻi iā ʻoe Ana tēnā uiraʻa. Mai te peu ē e Atua aroha, nō te aha teie mau ʻino e tupu noa nei? Nō te aha ïa te paʻa tamariʻi e hāmani-ʻino-hia nei? Mea rahi te mau uiraʻa mai terā e ui-noa-hia ra, e rāʻe mai te tau e inaha nei. E faʻahoʻi vau teie, e pāhono atu vau nā roto o te hōʻē uiraʻa. Tei hea roa te Atua i te taime i haʻatātaurohia ai tāna iho? Tei hea roa te Atua? Tei ʻō noa te Atua. ʻUa ʻite te Atua te ʻohipa e rave ra, e ravehia ra i niʻa i tāna tamaiti. ʻUa ʻite te Atua te ʻohipa e ravehia ra, e tupu ra i raro aʻe i teie nei raʻi i teie mahana. ʻEiaha rā e ui terā hōhoʻa uiraʻa mai teie, nō te mea, tē hoʻi ra tātou i muri, mai te mea ra, ʻo te Atua te tumu o te reira. ʻIa hiʻo na i te faʻahōhoʻaraʻa parau. I hiʻo mai nei tātou iā Mataio pene 13 te hepetoma maʻiri aʻe nei, parau nō te tītōna e te tītānia. ʻIa hiʻo maitaʻi-na-hia te parau teie nā rāʻau nei, hōʻē ā tō rāua hōhoʻa ʻia tupu mai. E hape te mata. Nō terā e ara maitaʻi te uiraʻa, nehenehe te uiraʻa e hahi. E ʻere ānei, te ʻohipa ïa i tupu i roto i te ʻō i Etene, ʻua parau mau ānei te Atua ʻeiaha? Tē haʻapāpū ra ʻo Eva, ʻua parau te Atua, nehenehe e ʻamu te mau rāʻau, tō terā rā ʻeiaha. Te haereraʻa mai muri, ʻua parau mau ānei te Atua ʻeiaha? Nō terā, e ara maitaʻi te parau e parauhia ra. I roto i teie parau tā nei i faʻahiti na, ʻua haʻamata te reru te ʻohipa. E te mau taʻiraʻa parau ïa e tae mai nei i teie mahana, ʻaita te Atua i roto i teie mau ʻohipa ʻino. I hiʻo mai nei tātou te roaraʻa te hepetoma. Tanuraʻa mai ʻōna i te vine i roto i tāna ʻōvine, mea maitaʻi hoʻi. Te hotu rā, hōʻē hotu e ʻere nō ʻō mai iāna ra, e ʻia hiʻo atu ana hia teie hōhoʻa tanu tāna, te hōhoʻa ʻatuʻatu ā tāna. ʻAita tōna e manaʻo ē, e hotu mai te hotu rā ē. I roto terā hōhoʻa rave tāna, terā hōhoʻa ʻatuʻatu rā tāna, ʻua ʻite hoʻi ʻōna, tōna haereraʻa mau, e hōroʻa mai hoʻi te mea maitaʻi. E te hoturaʻa mai mea ʻē roa. Nō terā e ara maitaʻi te uiraʻa e te parau ā, te Atua, e Atua aroha Iehova. I taiʻo mai nei ʻoe teie tuhaʻa nei i roto i te pene 19, ʻApotarupo te pene 19. Te pene, teie pene, teie piti nā, teie nā pene hopeʻa nei o te ʻApotarupo, roto i ʻApotarupo te pene 10, roto i te ʻApotarupo te pene 18 i te 19, e piti tuhaʻa parau teie. E taiʻo atu au nā mua i te parau nō tā tāua i taiʻo nei ʻāraʻuaʻe roto i te pene 19. I roto i te mea ʻApotarupo pene 19, hōʻē parau teie tāna e faʻahiti ra i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra te ʻīrava. ʻUa parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻa pāpaʻi, ʻa pāpaʻi na. E ao tō tei parauhia e haere mai i te ʻamuraʻa ruʻi faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio ra. E ʻua nā ʻō mai ra ʻoia iāʻu, ʻo te parau mau teie nā te Atua ra. I roto i te pene 19, tē faʻahitihia ra te parau nō te pupu taʻata o te upoʻotiʻa. ʻO rātou terā e ʻārue ra tā ʻoe ʻīrava i taiʻo mai iāna nei, teie ʻārueraʻa. ʻO rātou tē ʻārue nei te mau taʻata terā, ʻārue rātou, e tē ʻite ra rātou, mea tano hoʻi te Atua, e Atua aroha Iehova, ʻaita atu tā rātou haʻateniteniraʻa i tō rātou Atua e te parau ra, e ao tō tei, i roto teie ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. E aha te parau nō te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa nō te ʻĀrenio, hōʻē taime terā e ʻoaʻoa ai, e i reira ʻIa faʻahiti nei te parau te haʻaipoipo, tē vai ra te ʻuparaʻa pauroa i tō rātou ia, tā rātou ia hōhoʻa pāpaʻi. Teie nei, ʻia taiʻo mai tātou i roto i te pene 18. I roto i te ʻApotarupo te pene 18 i te ʻīrava 19. E taiʻo atu vau. ʻĪrava 19. Tē nā ʻō ra te parau. Hōʻē tuhaʻa teie, pene 18, hōʻē tuhaʻa terā te mau taʻata, ʻaita rātou i ō roto i teie ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. ʻĪrava 19, tē nā ʻō ra, ʻua tuʻu rātou i te repo i niʻa iho i tō rātou upoʻo. Mā te piʻi hua, mā te ʻoto, e mā te auē, e te ʻōraʻa, e auē te ʻoire rahi, o te ʻoire rahi nei. Tē ʻitehia ra hōʻē pae, tē ʻoaʻoa ra i roto i te hōʻē ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, i roto ia te pene 19, e i roto i te pene 18, tē ʻitehia ra te tahi pae, i ʻore ia i ō i roto i te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, e tē ʻitehia ra tō rātou fifi rahi, tō rātou autā rahi, e te auē ra. E aha tō rātou parau, i roto i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra te parau ʻīrava 22. E te ʻoto tinu ra ē, e te ʻoto vivo ra ē. Teie mau hiʻa, mau taihaʻa teie, e faʻaʻohipahia nō te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. E tē faʻaʻitehia ra te parau nō teie mau ʻōroʻa, teie mau hiʻa nei, i roto i te pene 18, tē nā ʻō ra, e te ʻoto tinu ra, e te ʻoto vivo ra, e te mau mea i faʻaʻotohia ra, e te ʻoto pū ra, e ʻore roa ia e ʻitea faʻahou i roto iā ʻoe na. E aha te auraʻa i terā parau? Terā mau mauhaʻa o tei ʻitehia nō te ʻōroʻa haʻaipoipo o te taime ʻoaʻoaraʻa, e ʻore roa e ʻite faʻahouhia i roto iā ʻoe na. Te auraʻa terā parau ʻua mau tō ʻoe parau. Terā paʻi uiraʻa tā ʻoe, teie paʻi ʻohipa ʻino ra i raro aʻe na, ʻaita te Atua e ʻite ra. ʻUa ʻite te Atua. I roto rā i teie pāpaʻi, tē ʻitehia mai te reira te māʻitiraʻa a te hōʻē taʻata. Te taʻata o tei māʻiti i te Atua ra, ʻua haʻapaʻo ʻōna te parau a te Atua e ʻua tae te hopeʻa. E tā tātou i taiʻo mai, tei roto ʻo ia ʻōna roto i te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa ruʻi a te ʻĀrenio. E te mau feiā i ʻore i haʻapaʻo, tē vai ra ia i tōna hopeʻa. Nō terā, te ʻino e tupu nei i raro nei i hepari nā te Atua. E piti nō taʻahiraʻa i raro aʻe i teie nei raʻi. Te pupu o te Atua, e te pupu o te tamaiti nei, tamaiti rahi nei. Terā nō e piti pupu. ʻUa māʻiti nei tātou, mai te peu ʻaita tātou i māʻiti tā te Atua i parau, ʻua māʻiti ia tātou i tā te tahi. ʻAita e tiʻaraʻa i rōpū te paha, ʻaita tēnā parau. Nō terā, te parau hopeʻa nō te mau ʻino e tupu i raro nei, e ʻere te Atua tō muri, te tamaiti terā ra tō muri mai teie ʻohipa. ʻUa riro rā te reira parau, mai tā ʻoe i ui mai na, te ʻōmuaraʻa mai, ʻua riro atu ra teie parau, ʻo tei topa nei i te tua o te Atua. ʻAita roa atu, e ʻere nā te Atua, e Atua aroha hoʻi. Tāʻu terā faʻaotiraʻa, niʻa i teie parau nei. Māuruuru maitaʻi Ana. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Tē vai ra te tahi mau parau, faʻatae-atoʻa-hia mai, i roto ia Georgine, tē nā ʻō ra ʻoia ē, teie Atua, e Atua pūai. ʻOia tō tātou Atua poiete, tātou i te taʻata nei. E muri mai, tē nā ʻō atoʻa ra ʻo Te Ava Pārau, tē nā ʻō atoʻa ra, ʻia haʻamaitaʻihia tō tātou Atua, mana hope. Tei ʻī te aroha e te hāmani maitaʻi. Māuruuru maitaʻi i teie nei mau parau faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi. ʻIa haʻamaitaʻi mai ia te Atua ia ʻoutou. E haere ā tātou i mua, ʻorometua Freddy. Tē nā ʻō ra paʻi ē, tē vai nei te mau rahiraʻa o te mau uiraʻa. E ʻaita e pāhonoraʻa. ʻIa tae i te hōʻē mahana, ʻorometua, e pāhonohia teie mau uiraʻa. Nō te mea, i roto i teie nei ao, mea rahi hoʻi te mau uiraʻa, mai teie hoʻi e uihia nei, e ʻorometua atoʻa, ʻorometua Didier, nō te aha mai terā ē, nō te aha te ʻino tupu ē, nō te aha te maitaʻi ʻaita i tupu mai. E ʻaita e pāhonoraʻa. E i roto rā i teie mea, ʻia tae te mahana hopeʻa. Mahana hopeʻa. e pāhonohia mai teie nei mau uiraʻa e ʻorometua Pereti. Māuruuru maitaʻi. E pāpū maitaʻi, e rere e pāhonohia mai ē, nō te mea, te hara, ʻua tīnei-roa-hia, ʻua haʻamou-roa-hia, ʻia au terā ʻīrava i roto i te Ioane 1 i te pene 3, e te ʻīrava 8, ʻua tae mai ra te Tamaiti a te Atua, ʻaore te Tamaiti a te taʻata nei, nō te haʻamou, haʻamou i te ʻohipa a te tiaporo ra. Te auraʻa ra, ʻaita e ʻinoraʻa faʻahou, ʻaita e pōiriraʻa faʻahou, e ʻaita ia hōʻē noa aʻe mea tā tātou e tuatāpapa, e ʻaita tātou e māramarama, e te mau uiraʻa atoʻa tā tātou e ui nei i teie mahana, nō te mea tē vai nei te hara, tē vai nei te mau mea e ʻite roa ra ia tātou, pāpū maitaʻi rā, ʻia hoʻi mai Ietu, e i roto i terā ao tā te Atua e faʻaineine mai ra nō tātou, ʻaita e pohe faʻahou, ʻaita e ʻoto faʻahou, ʻaita e mihi faʻahou, ʻaita e pōiri faʻahou, ʻaita e raurau faʻahou, te vai hana e tua, ʻore pauroa te reira. Te parau ra i roto paʻi te Hapatuta, e ʻita paʻi te ʻino e tāpiti faʻahou. Te ʻohipa tā Ietu i rave, nō te hōʻē taime, e mea e feruri āteahia, te hotu e hotu mai, nō te tau e a muri noa atu i roto i te maitaʻi anaʻe, e te mārama, terā te maitaʻi o te Atua, e māramarama ai tātou i terā mau hīmene, hīmenehia ra, ʻārue, faʻateitei, e faʻahanahana i te Atua. Tā te Atua noa hinaʻaro ra ia tātou i teie mahana, mai te reira tā tātou i tuatāpapa mai ia Iopa, e nō te aha terā, nō te aha terā, nō te aha terā. Te parau ra i roto i te Torinetia 1 pene 10, e ʻaita te Atua e vaiiho ia tātou ʻia tāmatahia i ʻō mai i tō tātou pūai. Teie nei, i roto i te mea, faʻaineine ra te Atua i te purōmu nō tātou, ʻia maraʻa ia tātou, ʻia amo i taua tāmataraʻa ra. E te tahi ʻīrava tā hinaʻaro ra e hōroʻa atu nō tātou i te poʻipoʻi, terā i roto i te Iakobo, tei ʻō tātou, Iakobo i te pene 1, mai te ʻīrava 1 e tae roa mai i te ʻīrava 6 ānei. Iakobo i te pene 1, ara. Tē nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa. Iakobo e tāvini nō te Atua, e nō te Fatu ra nō Ietu Metia, i te mau ʻōpū tino 12 purara ʻē ra. ʻIa ora na. E au mau taeaʻe ra, ʻia roʻohia ʻoutou e te ʻati e rave rahi te huru ra, ʻa parau ʻoutou ē, e mea ʻoaʻoa anaʻe ia. Nō te aha ia, ā? Te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite hoʻi ʻoutou ē, nā taua tāmataraʻa i tō ʻoutou faʻaroʻo ra e faʻatupu i te faʻaʻoromaʻi tāmau. E aha rā ia te ʻohipa e rave i muri mai, nō te reira faʻaʻoromaʻi tāmau. Tē nā ʻō ra, e tuʻu atu hoʻi i tā te faʻaʻoromaʻi tāmau ra ʻohipa, ʻia tiʻa roa. ʻIa maitaʻi roa ʻoutou, ʻeiaha ei hapa, ʻeiaha ei mea toe. Te auraʻa, e vaiiho na tātou ia tātou i roto i te faʻaʻoromaʻi, i mua paʻi i terā mau uiuiraʻa, nō te aha mai terā, te parau mai ra, tiʻaturi ʻoutou i te Atua, te hinaʻaro o te Atua, e arataʻi ʻoutou i roto i te faʻaʻoromaʻi. E vaiiho rā i te reira faʻaʻoromaʻi, ʻia tupu hope roa tāna fā, tāna ʻōpuaraʻa. Nō te aha, nō te mea tē nā ʻō ra nei, ʻia maitaʻi roa ʻoutou, ʻeiaha ei hapa, ʻeiaha ei mea toe. Te auraʻa, ʻia vaiiho tātou ia tātou i roto i taua faʻaʻoromaʻi ra, mā te ʻore e faʻahapa noa ai te Atua, mā te ʻite ē, ʻua faʻataime na te Atua, ʻaore te faʻataere noa ra te Atua, tōna paʻari ia terā tāna e faʻaʻite mai ra ia tātou, e ʻia tae anaʻe hoʻi i te pae hopeʻa, e mea nāna e parau, ʻārue, haʻamaitaʻi tātou i te Atua, e māramarama tātou i te Atua, ʻua tano hoʻi te Atua i te nā ʻō ra. Tāna e tiʻaturi noa mai ra, ia ʻoe, ʻia tiʻaturi atu ʻoe iāna, nō te mea e Atua mana hope, e Atua ʻite hope, e Atua māramarama hope, e Atua paʻari hope, e Atua mana hope. Te auraʻa te parau nō te faʻaroʻo. I roto i te ʻīrava 5, nā ʻō ra, tē ʻere ra te hōʻē o ʻoutou i te ʻite, e ani ʻoia i te Atua ra, ʻo tei hōroʻa mai, ʻo tei hōroʻa hua mai i te maitaʻi i te taʻata atoʻa ra mā te pātoʻi ʻore, e hōroʻahia mai tāna. E ani rā ʻoia mā te faʻaroʻo, ʻeiaha e feʻaʻa, te feʻaʻa ra, e tiʻa ia, e au ia i te ʻarumiti i patuhia i te mataʻi e fetoʻitoʻi aʻera. Terā ia. Te mea e au ia tātou i roto i terā taime, ʻeiaha tātou e nā, e nō te aha rā ia te Atua i te, e nō te aha rā ia te Atua. Te auraʻa rā te faʻatoro atu ra i te rima i niʻa i te Atua. E ʻere roa, tē nā ʻō mai ra teie faʻaʻoromaʻi. E mai te peu ē, ʻaita e roaʻa roa te faʻaʻoromaʻi, e ani te Atua i hōroʻa mai te paʻari, nō te faʻaʻoromaʻiraʻa, ʻia tupu tō te Atua hinaʻaro, nō te mea te hotu i muri mai, ʻia maitaʻi roa ʻoutou, ʻeiaha ei hapa, ʻeiaha ei mea toe. Terā te tahi mau manaʻo, tā tātou paʻi e nehenehe e tāpeʻa mai huru e te manaʻo, nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati i teie mahana, maoti rā, ʻia faʻaitoito ia tātou tātaʻitahi, ʻia ora mai tā te Atua e parau mai ra ia tātou, e faʻahanahanahia ai e te Atua, nā roto ia tātou, nā roto i tō tātou oraraʻa, e ʻite mai ai te taʻata ē, mai terā te Atua, mai terā ia te huru o te Atua. Nō tātou ia, i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i te huru o tā tātou paraparauraʻa, i roto i te huru o tō tātou feruriraʻa, i roto i te mau ʻohipa tā tātou e rave, i roto i te huru o tō tātou huru i niʻa i te taʻata, pauroa i niʻa i te ʻanimara, i niʻa i te hana e tua, ʻia maitaʻi roa, faʻahanahanahia e te Atua. E auraʻa rā, nā ʻoe e faʻahoʻi i te iʻoa o te Atua i niʻa i tōna tiʻaraʻa mau, e nā ʻō mai ai, ā, terā hoʻi te Atua mau. Mai terā ia hiʻohia mai ra i niʻa ia Ietu, e ʻite mai ai, terā te Atua mau. Ietu e taʻata ʻōna mai ia tātou, tāna e hinaʻaro e parau mau, e nehenehe atoʻa ʻōna, i roto i tōna huru taʻata, nā ʻō ʻoutou faʻahaʻehaʻa e auraro. E i roto i tōna huru Atua, nāna e hōroʻa mai te mana nō tātou, te itoito, e noaʻa ia tātou ʻia ora, mai tāna hinaʻaro mai ra, faʻahanahanahia ai tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, ʻorometua Didier, tē tae nei tā tātou hora te hopeʻa roa. E hōroʻa atu vau te tahi ʻīrava, nō roto hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra i roto i te Firipi, pene 2, ʻīrava 10, 11. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻia tuʻu te mau turi atoʻa i raro, tō te raʻi, tō niʻa i te fenua, tō raro aʻe i te fenua, i te iʻoa o Ietu ra. E ʻia faʻaʻī te mau hā atoʻa, e ʻo Ietu Metia te Fatu, hanahana atu te Atua Metua. E aha te manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi, i teie hepetoma? ʻIa tuʻu te mau turi atoʻa. Parau teie nō te haʻamoriraʻa. Parau teie nō te haʻamoriraʻa. E aha te parau nehenehe e parau, nō tā tātou parau nō teie hepetoma nei? Tē tītau manihini ra vau te mau taʻata ʻaita e tiʻaturi ra ē, ʻo Ietu e Atua ʻoia. E ʻia tiʻaturi, e ʻia tiʻaturi te reira. E ʻo Ietu, ʻo ʻōna, tei rave terā taʻahiraʻa i roto i te mea, i roto ia Firipi te pene 2. Haere anaʻe mai ʻoe i raro nei, e ʻitehia terā faʻaruʻeraʻa a Ietu tōna terōno i niʻa i te raʻi. Faʻaruʻe ʻōna i tōna hanahana. E ʻua pau roa mai ʻōna i raro. Nō te aha? Nō tāua te taʻata nei. Nō tāua te taʻata nei. Mea rahi e rave peuhia ra i teie mahana te amoraʻa te tātauro. Tē ʻitehia e parau te ʻāfata teata. Tē rave peuhia ra te amoraʻa te tātauro. Tē tāʻiri-atoʻa-hia ra rātou mai te ʻōpuahia nō Ietu ra i mūtaʻa iho ra. Hōʻē ʻohipa e au ʻia ʻite. E au hōʻē Atua ʻia pohe nō tā tātou mau hara, nō te aha, nō te mea ʻo ʻōna tō tātou, ʻo ʻōna tei poiete ia tātou. ʻEiaha nāʻu nei e amo te hara a te tahi i te haere. ʻO Ietu iho, te Atua, tei rave i tāna taʻahiraʻa, e ʻua rave maitaʻi ʻōna tae roa te vairaʻa. ʻIa manaʻo paʻi tātou. Te ʻohipa tāna i rave, tē hōroʻa mai ra ʻōna terā parau ē, e vai ʻa tau e ʻahiti noa atu, te auraʻa terā ʻia ora mure ʻore. Hōʻē teie, mea hōroʻa noa mai. ʻAita e tārahu. ʻAita, mea hōroʻa noa mai. Nā hea tāua taʻata nei, ʻo tē ʻite i teie ʻohipa nei, e tāpiri i tō tāua tariʻa? Nā hea tāua te taʻata nei, ʻo tē fāriʻi i te reira, e ʻore roa atu e turi i mua? ʻEita e nehenehe, ʻeita e maraʻa, ʻeita e maraʻa. I rave noa tātou nā roto i tō tātou pūai i te tāpae. ʻEita. ʻA ʻimi noa atu ā ʻoe te mau rāveʻa atoʻa ʻia tāpae ʻoe, ʻeita, ʻeita, ʻeita roa atu e tāpae. Hōʻē noa rāveʻa, te fāriʻiraʻa a Ietu e tōna poheraʻa. Te auraʻa i roto i teie parau, te fāriʻiraʻa a Ietu e te parau nō tōna poheraʻa, ʻua fāriʻi ia tātou te aroha mau o te Atua. Te auraʻa ra, ʻua huri ʻē ia tātou te parau ē, te pariraʻa e Atua ʻino teie. E hoʻi noa mai hoʻi nā roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei. Terā ïa te tahi pāhonoraʻa, ʻo vai paʻi ïa te hōʻē taʻata nehenehe e fāriu ʻē. Mai te peu paʻi i roto i tō tātou oraraʻa, tē vai ra paʻi hōʻē noa aʻe. Hōʻē noa aʻe rāveʻa e ʻaita atu, e ʻita hoʻi ia tātou e rave i te reira rāveʻa. E tōna haereraʻa mau. E te tiʻa ia ʻai parau ē mai te peu tē vai ra hōʻē noa aʻe rāveʻa, ʻaita, ʻaita atoʻa e rāveʻa. Teie anaʻe hoʻi, ʻo Ietu, i te raveraʻa i tāna tuhaʻa. Nō terā nehenehe e haʻamāuruuru i te Atua, tāna mau rāveʻa ʻimiraʻa mai nō te taʻata nei. Nehenehe e haʻamaitaʻi i te Atua nō teie parau tāna i hōroʻa mai. E parau mai te mea ra e te hutiraʻa hoʻi teie nō tātou i teie mahana. E hutiraʻa hoʻi nō tātou terā. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, tē vai ra hōʻē ananahiraʻa, eʻita tō tātou taime ʻuna nei i raro nei, nā parau nei, e ʻere paʻi tātou i te tāʻotiʻaraʻahia tō tātou oraraʻa i raro noa nei. ʻAita roa atu. ʻAita e ʻōtiʻa i roto i te Atua. ʻAita e ʻōtiʻa i roto ia Ietu, mea matara nō te mau mea atoʻa. Terā ïa te pāhonoraʻa i tā ʻoe uiraʻa e Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō te mea ʻua tae hoʻi tātou i te hopeʻa o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati. E māuruuru atoʻa ʻoutou, ʻoutou tē hōroʻa mai nei i teie nei mau manaʻo. ʻIa haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia ʻoutou, nō te mea e mahana faʻaineineraʻa teie nō tātou, haere atu ai tātou i roto i tā tātou tāpati ananahi. ʻIa haʻamāuruuru, ʻia haʻamaitaʻi pauroa ʻoutou i teie nei poʻipoʻi. ʻOrometua Freddy, nehenehe ʻoe e tuʻu ia tātou i roto i te pureraʻa, nā ʻoe e faʻahope roa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie hepetoma taʻatoʻa, māuruuru. Te tahi manaʻo faʻahope roa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Te haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma, tē ora ʻōna i roto i terā tumu parau, nō te nā ʻāvaʻe e toru, tā tātou e fātata roa nei i te hope, ʻoia hoʻi te ʻāvaʻe Tenuare, Fepuare, Māti, e te tumu parau, tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, teie nei i terā tumu parau ē, te aroha, e te parautiʻa a te Atua, ʻoia hoʻi te Atua, e Atua aroha noa, e Atua parautiʻa. Te aroha o te Atua, e faʻaʻitehia, e ʻitehia ia e tātou i roto i te ʻohipa tāna e rave mai, e te ʻohipa tāna e rave mai, mea tano, mea tiʻa. Nō reira, e haere ʻāpipiti noa nā mea toʻopiti, te aroha e te parautiʻa. E ʻite mai tātou te reira parau i roto atoʻa i te Taramo 25 ānei, e? E tē faʻahiti ra ʻoe, e faʻaineine ia tātou, nō ananahi, nō te mea ananahi, te mahana tāpati ia, e? ʻUa iho nei, e taʻata Tahiti, māʻohi, e i mūtaʻa iho ra, ʻua manaʻo noa nō e, te mahana tā tātou e tuatāpapa mea e parau nei e tāpati, ʻo te hitu hoʻi ia te mahana i au paʻi te arataʻiraʻa a te parau nā te Atua. I muri iho i tōʻu ʻiteraʻa ē, nō te mea, te reira tāpati, ʻua haʻamauhia i niʻa i te tiʻaraʻa mai o Ietu mai te pohe mai, e ʻere ia te hitu o te mahana, te mahana mātāmua rā, te reira o te hepetoma. Nō reira, rā te hitu o te mahana, ananahi ia, nō reira, faʻaʻite ana ia tātou, te haʻapaʻo maitaʻi, e tomo atu ai tātou, e fārerei i tō tātou Atua, i roto i teie mahana tāpati, e faʻahaʻamanaʻo mai ra i te ʻohipa maitaʻi tā te Atua i rave, e nō te haʻapāpūraʻa, e ʻua oti hope roa, ʻua faʻaea te Atua, faʻahaʻamanaʻo mai ra te reira, e te huru o te Atua, e Atua maitaʻi, Atua mana hope, e Atua ʻite hope, e te mahana tāpati ra nō te faʻahaʻamanaʻo mai ia i taua parau ra, e Atua mana hope te Atua, e Atua aroha noa, e Atua parautiʻa. Nō reira, terā ia e faʻaʻite, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i roto i te mau parau atoʻa tā tātou i tuatāpapa mai i te roaraʻa o te hepetoma nei. Pure tātou. Tō mātou Metua i te ao ra, ʻoia ia e parautiʻa tā ʻoe, e te maitaʻi rahi, tā ʻoe e haʻapiʻi noa mai nei mātou i te mau mahana atoʻa o tō mātou oraraʻa, ʻia tupu mātou i roto i te ʻāfaro maitaʻiraʻa o tō mātou faʻaroʻo e tō mātou tiʻaturiraʻa atu ia ʻoe, mai tā Ietu i heheu mai, ʻaore rā faʻaʻite mai i roto i tōna oraraʻa, i te taime ʻa parahi taʻata roa mai ai, i roto ia mātou te taʻata nei. E māuruuru i teie nei, nō te mea ʻaita ʻoe i vaiiho ʻōtara ia mātou, ʻua tono mai ra ʻoe i te Vārua Maitaʻi, e ʻo ʻoia te arataʻi ia mātou i roto i te taʻatoʻaraʻa o te parau mau, ʻoia te faʻahaʻamanaʻo mai ia mātou i te mau ʻohipa e tupu a muri atu, e ʻoia atoʻa te tauturu ia mātou, faʻahanahanaraʻa ia Ietu i roto i tō mātou oraraʻa. Haʻamaitaʻi i tō mātou mau Taeaʻe mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, ʻo tei faʻaroʻo mai, ia ʻoe i paraparauraʻa mai mātou taʻatoʻa, ʻaore rā pāʻatoʻa. ʻIa tupu tō ʻoe hinaʻaro, ʻia tupu hope roa, e te hanahana nō ʻoe, nō ʻoe anaʻe ra. Tā mātou ia pure i roto i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene.